Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor adoror Ruáingga, mor bái bóin ókkol? Allah beggúnore zate hé zomanar modde amane rakók, cánti rakók. Mor báiyain, ó adoror báiyain, ó Ruáingga bái, ó noujuwan bái, fottí kilímor mazé añí hoóir, ó bái noujuwan bái, ze tuñí kobor mazé no goli goi, duniyait ze tuñí asó, tuñí nizor koumolla bóli, báiyainolla bóli abas tulát tákiyo. Hotá zodi Allaye, honó uggwá báiye zodi Allaye ze hedayot gorí dile, hítar suwab añíyo faiyum, híteyo kamiyab óibo. Ó noujuwan bái, hoillar bái, zindigi laifor modde mora ekmatro asé, asé, Allaye de asé, molokor mout hoór yián hotú no aibo, yián honikore no hoó. Honikore no hoó de moribo hoóñtte, honike hoói no fare de mui óiyum hoóñtte. Honike hoói no fare de mui jonnoti de duniya yiánor modde, honike hoói no fare de mui jahannami de yián. Allaye becók zane, hone ki gorí ar ki óibo de yián Allaye hoói fare. Allattún añárálla bicí ador. Ó bái, yián hóittor mar no, hóittor kuri mar ador Allattún añárálla asé. Héndilla ador zodi no táki de bóle Allattún, Nomrud hoódde Ferun, híyattu aró hondú goddar goddar hondú duniyait modde giyé goi. Nuh aláihissalam zobanar modde 900 bosór dawot diyaré 40 zon no hozon musolman banai faijjé buli hoór. Héndilla goddar goddar koum ókkol accíl de dón. Allaye bók gorí azab no de, 900 bosór hoódde mamuli hotá no. Héto bosór koum ínore mollot dil, thaim dil, mor báiyain. Héndilla ador asé de Allattún. Tuñí ar de añí ki goddar óiyum? Tuñí ar de añí goríle ki óibo? Akéri zamana aittó tini na. Añára hodún eddúl hodún manúic. E añára goddari goríle ki gorí fariyum bazi? Allar muúntu añára ki? Kessú no, kessú óile kessú no. Mogor Allaye añárare bicí kimot cis, kimot loiyaré banaiyé. Kimot asé añárar bazi. Duniyar modde, zobinor modde añárar kimot asé. Kimot asé no só, Allaye banaiyé tuáñra cisor bútore uggwá oñl zodi honikka báñgi dile, hé oñlor bodola oñl ar zonor haça foribó. Honó uggwá manúic mari félile, ya 3 lak, 4 lak tiya, tottú riyal tiya, uddene guná diya, uddene dila. Hon kanun modde banai buli hor. Te kiyólla insanor dam héddur raikké de Allah, Allaye banai de insanor dam. Te Allaye dinor modde hodún manúic hoiyat turai mori zargoi. Honikottu guná hono diya forer né? Honik hono guná der né? Kiyólla Allar hukume zargoi. Hétolla de Allar hukumor modde honike atten doiya nai, ó bái ókkol. Ó mor noujuwan bái. Mara de mara, dhak sára foribo, dhak sára foribo. Arkanor zobinottún e Thummin Naingar hotá fúno, itattú yaha Arkan Busidong Mondur modde, zendilla niki tuáñr modde endilla uggwá sui bair óibo, sui, faní modde sui ó, sui modde ziyán bor yián gole goi, ite sui foijjé ya. Ite buijjíl de Arkan zobin ar de añí gura Borma dec yián mo hókumot ite goribo añí buijjíl. Yá sai sokol ke buijjíl de kiyólla? Ite age hotá hoitó sokol beha gori ar manúcor no hoitó. Ite buijjé de ki yián dec añárar bade. Tore añára hoilam. Tore yar agottú Abu Ammar Jununiye kili lamai de tomar training zedin niki fouj liyare Alom loiyaré, bouta loiyaré zedin niki hotá hoil, hédin hoiyé de Arkan zobin yián Mog ar de Musolman zedún asé hínor hók Mog uin, ziín niki Bormar zobinor modde dhoóñr óiye, foida óiye hítara Bangladecor najayez giri hín no. Héen hoiyaré toré pegam dil, tui gom buli dhári, aré tui insán boni buli dhári. Mogor tui insánor bacca no, tui kutta ki bacca. Kutta ka dum kabhi sidha nahi hota hai. Buijjó né? Yá kuñir ibáre mari féla foribó, yá hótom gorí féla foribó. Ontoto hono hálot tomar kuttar kun lezor uzu no óibo. Ó adoror bái, onora ekkán hotá monot raikkó. Ziín niki añára nasamój báiyain ókkol, elómdar báiyain ókkol, ektivist báiyain ókkol, aman báiyain ókkol, hátiyar dóijje de báiyain hodún nasamój ziín buzóno nuaiyé demak, ítarar hín uldha fuldha ói giyói hodún báiyain ziín asé, iínor ekkán pegam onora fúno. Ítarare Allaye kolob ziyán niki Allaye sáda dila banaiyé, nikol banai, híyanor modde gunár fúra foitte foitte kolob híyan komplit alo ói giyói. Hítara no dekér de guná honnán de yián suwab honnán, bála honnán, bura honnán, tará komplit buzí no farer mor bái. Hítara ki gorér de 24 gónta golot ham gorér, hítara buzí de añára bála ham gorír. Ó mor bái, fura duniyar mukór mazé ziín niki ARSA buli hoó, fura duniyar koumor musolmanor mukót Kafer mucrikor mukót dóiye dé, ARSA Alikin hoóriba hókolla buli lorer héngoiyaré. Tuñí duniyar kulumma nizor koum ói, ó mor bazi. Ekkán hotá mottú hoilé ikká tikká ene ene zagói hísabe. Cúnaiye bóle hoódde, cúnaiye hoódde, ó luwa, tui kiyólla engori guzoror, toré baijjaile engori kiyólla uzor dos, more tukkur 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 mare de mui, mui de uzor no dom. Tui kiyólla engori uzor dos, dum dum abas kiyólla otottú. Toi luwaye zuab der de hondilla, ó cúna, toré baijjar de híba, luwale baijjar de. More baijjar de híba, more, more marer de. Luwaye luware more, more marer de, tara muk baddar zonno marer de, tara muk beci guzoror de. More, more marer de. Ó adoror Ruáingga bái, tuñí Arkanor ziín niki sentiment gorí de bái, tuáñra maror de, uitarár tore zohóm yián añárar bái, añárattú beci lage no bái. Kiyólla hoór né? Tui uggúa Arkanor bacinda, Arkanor fua ói, nojuwan bái, tottú hon zaga mo gorá foredde, tui hók no sini yar dase, thok gorí dorgói, golot kam gorónor zoriya. Fura duniyar bodduwa, 40 lak, 60 lak Ruáingga bái endor bodduwa, onorár jisimor mo gaa mo forer, onorár ma bafor gaar uore to forer goi. Hétolla hoóde adoror bái, duniyar mo bálai gorí no faille burai no goris. Yián beci mottú sór ekká zindigi, beci bura zindigi. Hoóni gorí zodi tuñí bálai gorí no faros, burai no goris bái. Hoóni gorí muk liyaré, muke zodi faida gorí, tosolli di no faille, tar loi tui bála de bura kessú no hoós. E durór mo nizam mari ták. Toi adoror bái, onora Bangladecor zominor raijje eto bosór tákiyaré baade, honó ekkán ek mitir ek cámic zaga Arkanor zominor modde yián añára loi félai diya. Zehettú modde Arkanor zominor modde ó bái, militeri aicé dhoraitó. Militeri aicé dhoraitó, iín añárattú zainna duniyar mo Borma tadde Saudi Arob mo añárar zindigi eddek eddek eçe, eddek eçe. Arkanor zominor mo militeri aicé, Mondu Busidongor eçe militeri dhoraitó. Kiyólla, honó bagi aiyére, honó giya, ar zuo, honó maribó né goiyére, honó party honó maribó né goiyére. Hátiyar no accíl, hókumotor átor mo dhanda no accíl, uggúa lorit do no de. Hé zomanar mo tuñí dece buli hoiyére ek biyó zaga loi no faros bái. Ehón keéngori loi faribi? Ehón Arkanor zominor ziín Ruáingga báiyain asé, self defense gorér maa boinor izzot basaibólla. Maa boinor Bangladec zargói, asé de ine zargói, bokkún zargói. Ekzon no tákbo Bormar modde. Toi ekzon no tákbo Bormar modde. Toi zindigi bór tui gulami gorí táibi né ki? Zindigi bór maincór hát dóma gorí táibi né? Zindigi bór maincór lati hát táibi né? Ek motto háilam furai giyói. Yá morilam, yá furilam, honó muckil nái. Bokkún Bangladec zaiyó, honó muckil nái. Ó adoror Ruáingga bái, buzíbolla kucíc gorsó na? Tui no buzíbolla kiyólla kucíc gorór mor bái? Buzíbolla kucíc kiyó goró na? Kilim aññí ekkuwar muk 20 minit ói dagi eddur furai dai. Fúnile fúno, no fúnile no fúno. Buzíbolla kucíc kiyólla goddé fare na? Yar agottún zibá niki 1500 bosór age, 1500 bosór age, nobi, añárar uggúa nobi guzori giyói, híba Mokka Córifor zominottún Modina Córifor mo híjrot óilde, óilde beci maincé hoói fare, beggúne zanoyó. Híjrot óibaré Mokka Córifottú Modina Córifot zai endilla gorí cánti diyé dé, hé yar Modinabacíye mo Allah pake ítarar dilor mo rahámot gola diyé. Rahámot gola diyé, ítara endilla ador goijjé dé, beci ador goijjé, onora hoói faro. Allaye jonnotor ekká, rail jonna hoóre, jonnotor ekká tukura. Híyano diyé cánti faibolla. Tobe cé cánti no fadde nagi hára dec buli hoói, Mokka, Mokka buli hoói, ocánti dekónor zoriya Allah pake homtú hom sáhaba loi Mokka Córif fota goijjé mor bái. Hétolla hoóide Ruáingga bái, hotá yián barbar hoó zade kiyólla, añára Ruáingga maincór hotá loi, yián loi borabor beci beci taalukot baindá asé hotá yián, hétolla hoó zade buzíbolla. Toi hétolla hoóide mor bái, onorare Bangladecor mo zominor modde aibár de ottór modde guñça Bangladece hoódde añára decót aái no faribó, héngori zettór modde ouli félai zettór modde Allah pake dhoóñr dhoóñr foicá wala giya asé de hín, kimoti kimoti hodún dec asé de híne hoódde ki, ó Bangladec, í kolma basaibólla aiyér de, tui ínoré hédmot gor, tor fisani añára así. Héngori border kúli diyé de, rahámot dilor modde har gola diyé, baáror decór raza ókkolor hókumotor dilor modde rahámot gola diyé, ador gola diyé. Baade ítara telifón gorí hoói baade border kúli diyé ar onorare Bangladecor zominore zaga diyé. Ó mor bái, Bangladecor zominore tuáñre zaga diyé eri. Bangladecor zominottú ek kaim aile Borma, Bormar hába tuáñrar gat bazer, Bangladecor hába tuáñrar gat bazer. Ó nojuwan bái, tui ken umbori ós? Tui Allaré ki zuwab dibi? Bangladecor zominore tor maa boinan beggúne sára loiye, háite far, loite far, fura duniyai hábar. Tottú honó tension nái, tui zaiyaré Bormar zominor mazé aijja zaiyaré nizor maa boinor izzotor bodola loibálla nozor ói tákile, ó bái, tottú aró fáça koilla ar duniyar mazé asé né, ó bái? Yián buz. Táile kiyá no bái? Arkanor zomin Mondu Busidong ziín niki asé, iín complete Rohingya zaga, mor bái ókkol, complete Rohingya zaga. Hon báiye no buli hoi faribá? Hon bái zedukkún ehón refugee aiccé zarattún, ebbe nái hén goille ek dun, der dun, ek dun, dui dun, tin dun, 10 háni, 20 háni, ebbe nái de zattú to 20 háni zaga, 15 háni zaga asé. Ze bái iín ehón Bangladecót faraiyó. Héndilla doulot faraiyaré Bangladecót zomin raiccé de. Goru muc zoggói, gós zoggói, honó muckil nái. Añárar bura buri hoó, furi gile bóle uri aiyé. Naki no buzó, furi gile bóle uri aiyé, honó muckil nái. Suror bóle hát din na bóle girostor din. Hítarar hát din ezeri, mogor añárattú ekkán din asé dóre ni. Ek din ar dóri Allah kucíc goró na mor bái. Ekkán añárar zulum goijjé, hát din goijjé, ek din añárar ekkán hók no bone. Añárattú yá hók no bone, ó báiyain. Tuáñr maa, zi, fuain, cain, beggún safety mo Bangladecór zominor asé. Hána hábolla fura duniyaire mutayin gorí diye Allah pake. Hána dibolla, sani dibolla, kermos goríbolla, dabai goríbolla, naki no buzó? Tuáñrttú ar kiyór dor asé mor bái? Moot de, tuñí fattoror bútore gorí tákile to moot aibo. Tuñí zodi fattoror bútore tákile héçe moot aibo, neçe tákile to héçe moot aibo, zettún tuáñr hoyat rosi fura héçe moot aibo bái. Ó nojuwan bái, tuñí aijja Arkanor zominor uore ziín niki Mog bagi asé, tuñí nengare, Bangladecóttu Mog ókkol, Indiattú Mog loi zai, híinore hátiyar diyaré, tinnó fua táile, zer fuain uddú ekkuar mazé hókumotor ítarar hamor mazé dec loibolla de félai de manúic, héndilla héndilla de féli faille, tuáñr fuaré tuñí kiyólla sibi dóijjo, ó maa, ó beçi, ó boin, tuáñr beçabaré tuñí kiyólla sibi dóijjo, tuáñr fuaré tuñí kiyólla sibi dóijjo. Aijja Mog hítarattú iman nái, hítarattú héçe kessú nái, kessú no tónor uore ar zonor hók loi félibolla, zendilla yom giya mazé Folostiноttún, hé, Israile doulot loi félibolla, dec loi félibolla sar, héndilla ekka dec loi féli sar de tolla, aijja Israilore selibes goríyaré, Israilor matá mazé hát diya bái, kolma olaiye. Tuñí héndilla kolma foijjó de mani no ni mor bái. Tuñí koumore koumore, báiyore báiye maribolla kucíc goródde. Arkanor zominor mazé ARSA-r bái, tuáñra goillé lagói. Keén cúndor goríyaré Mondur mazé lorai gorim buli goilló. Masila tui niyeli kéla diyos. Niyeli kéla diyos, tuttú ekkusa boda asé dóre né, training fai átiyar asé dóre né, híyat tuáñr himmot ar asé né, átor mazé hátiyar. Ze fuaindottún uggúa lori átot no accíl, tui zodi ehón zodi sotti zonor átor mazé hátiyar loi fakka reng goille, hé? Hátiyaror nam no hon, añára hédun no zani. Bout dhoilla hátiyar ókkol ehón foila ói giyói. Hédun hátiyar loi fakkar bái ainde. Naki no buzó? Héndilla hátiyar tákiyar baade tuñí ekkusa boda loiyaré Bangladecór decót zer fuain boniyaré. Tui toré Bangladecór mazé lorai goríbolla Allah banaiyé dé. Ó mor bái, Bangladecór zomin aindore, maa boin aindore zulum goríbolla toré Allah banaiyé dé né? Ek din ne ek din tor hoyat rosi furaibo. Fura duniyar bodduan olois. Bodduan olois. Tui duniyar mazé amol namar mazé tui bana bála adde bura diyan zaibo dé. Tui ói edde otto mazé lenda fúda, zaibar somot mazé yó sáda hool loi gola dibo dé. Lenda fúda aiccós, lenda fúda zaibi goi, tor lebas ín nái. Diyar sáda hool, tinna sáda hool berai di, gola dibo tor ze hoboror mazé. Baade tor cúru óibo dé. Toi baade añçu maramari cúru óibo tor loi. Hédin buzibi duniyar ore goijjó de kiyán. Hétolla hoóde bála ham goríbolla kucíc goró. Golot ham eri ólo mor báiyain. Maiyafuain ók, morotfuain ók, beçiyain ók, ziyain ók, baf ók, fuain ók. Bura ham, golot kam eri félo, sóir ham mozin solo. Allaye ziyán hoór, Allar nobiye ziyán hoór, hé mozin solo bazi ókkol. Golot ham eri félo. Golot ham eri félo. Duniya yián mottusór zindigi. Yián mazé ekzone 10 golot goille 10 zonor gaar uçé. Aijja Bormar mazé zodi selibes gorí zodi aijja ARSA-r báiyain zodi no tákito, añárar izzot kori kessú tákito na. Aijja héçe maredde hétolla. Só mor báiyain. Mor báiyain, yián thúmmin nai gorí héçe foóñsai di félaiyo. Ze báiyain de tui thúmmin nai loi zugazug tákile héçe foóñsai. Thúmmin nai. Tui zendilla Arkanor zominor mazé, tor Arkanor zominor, Arkanor mazé tor kessú nai. Mondu, Busidong, Rasidong, eçé tor kessú nai. Tui zeçé niki champion, ekke champion, muwe pene zikka asé, tor héçe asé, tui héçe zaga loiyós, héçe sára loiyós, héçe lorai gorós, héçe gór baindós, héçe tákgoi. Tui hosur boddol, hosur boddol nila asé bo, hosur boddol, gujjali eri diyar Arkanor zai cíyan no lois goi. Héndilla loi no faribi, tore gujjalittú siriyar há laibo. Tor hosu hoóde hosu ekkán táa foribo, boni óile de yián agottú siriyar há bole. Kiyólla? Yián agottú há bole maincé no de, hosur bou hon de yián siriyar há bole de, uite fage man hújore raké. Yá ye tui hosur bou moni bola kucíc no gorí tore siriyar há laibo. Lombor 1, tore yar agottún Abu Ammare Jununi hoiyóre hondilla, tuáñra Mog, Borma, Musolman, zedukkún niki Rohingya Muslimin asé, iín zeín niki e decór modde óiye de asé, bacinda ziín asé, iínor hók, honikor hók no, Bárot decóttu aiccé de najayez fuain iínor no. India, Bangladecóttu zedún aiccé híinor no. Eçé óiye de híin añára siní, Indiyó siní, Musolmanó siní, giya Bormaye siní, Rekáin, Rohingya, giyaye siní, Mogó siní. Ze decór modde ziín asé híin tái faribó, híin loiyaré añára loiyaré honó ekkán ettolobi nái. Hítara zendilla hók, añárar hók. Añárar zendilla hók, tarar hók, añí ere elan goijjíl de noni. Tui híinore théng ottola diyór de hom noni. Hé? Ítara hoóde gura gara manúic híin loiyaré kiyólla añáttu mata forer. Ya, bic goríyo, bice há no fore, tummi nainga. Bic, bice há no fore. Ekki gorí háile zagói, zorabor háile tor mot ói zaiboi. Iín bic buli buzís. Iín Rohingya fuain, iín Arkan decór fuain. Ekzon táile óibo, tui basi no faribi. Tui zettót hotá no fúnos, etodin Arkanor zobinor modde hókumot tui solagói, ya Musolmanor solagói honó ekkán óito. Mogor tui soli no zanot, tottún lalos beci, tottún beci lalos. Tottú fura duniyai beggún tálor uore rohót diba tui. Tui hána hade pilet asé de pilet, cúndor gorí taré buzái diyo. Hána hade piletor uore gar uore hoódde manúic tui. Tui fañça solodde manúic. Tui fañça solodde, nagi zor uore bodda no gore, mar gar uore diba tui. Kiyólla hoór né? Tui Arkanor zobinor uore Ruáingga baba hoór accíl tottún. Iín Ruáingga añárar baba, añí goittí buli tor izzot baijjó de. Iín Ruáingga iín ounor thal buli buzí, zikká mari ikká zolibó de. Iín Ruáingga, buijjós né? Tui Ruáingga baba no hoór dóriya, tui tor gaar tui tofo giyós de kiyólla. Tui sóonor uore uçí hoós. Fañça solodde nagi zor bodda no gore, mar gar uore tui. Hé tor biyadot tui. Hétolla toré añára ei no diyum, tor maincóre ei no diyum. Tui Arkanor zobinottún, Mondu Busidongottún complete nili zagói. Complete nili zagói bere. Tui Arkanor zobinor uore tottú kessú nai eçé. Hókumot ze solabó solok goi. Untú aiyóre sola hókumot. Mogor zobin tor eçé, Arkanor zobin tor kessú nai eçé. Tui zeto zulum goribi gor, mogor tor híinore aró zulum goille, héto mottu bardacc gori no faribi. Tottúno Mog ókkol gór bani bani eçé fara bani bani roiye. Añárar maincóre, Musolmanore tui bottomisi goríbolla, biyadobi goríbolla mouka no dis. Kiyólla hoór né? Añára biyadobi zodi gorá cúru goille tor koum zedún niki Mog fara asé, iín hótom ói zaiboi. Zendilla añára Musolmanore tui zalor, loze loze re, uók gala er, iók gala er, undur, undur sólu hon goror, héndilla tor Mog hodún asé. Tor Mogore añárar gorí zani. Mogor saá huciyar, koum iínore laille, tui modur baha, modur baha no, kuáñijja hoóde kuáñijja, zibá niki honnal buli hoó honnal, hé, mi online, honnal hoóde sinna honnal, honnal hoóde ibá zodi honikore zodi gain gorure hoóijje, gain mucóre hoóijje, sóddo fela de bic de, honnalor bahár modde tui dola maijjó de aiya. Honnal fukor bahár modde dola maijjó de, tui Ruáingga laijjó de no. Tui honnalor bahár modde dola no maris. Arkanor zobinor añárar maa boin engún asé. Iínore zodi zulum goros, tor koum zeddúr Mog asé, iínore añára loizar honó ekká gulam loizar fura diyum de. Yián yad goris. Tui honikore zulum no goris. Añára tore zulum no gorí, tui añára zulum no goros, tor añárar maa boin engúnore. Kiyólla, honnal fukorre bahár modde dola no maris tui. Tui koumore zulum no goris. Tottú lorai goittó mone hoór, ziín ARSAr báiye tolla mukabela gorer, híin loi gor goi. Ziín niki mozulum maa boin engún góror modde, farar modde eri boóriye, háito loito no far, fintó hoón no far, boito zaga no far, moidanor modde duñrer, híinore zulum no goris. Híinore zulum goille, tor híinore añáttu zulum goittó lamile, ó tui beci duk gorí zaibi. Buijjós né? Hétolla hoóidde, tui sóonor uore uçí háibolla somot saiyós, tor honó háin nai. Buzí faijjó buli acá gorí mor Ruáingga maa boin ain, wa jazakallahu khair, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.